Tunia isei dingu hi theologian versus serviceman chungchang thu hi ihin seikhom kit diuvin kahin deisah in, Bible jil ho le service nei ho, lo sang ho, lo nei ho, akikhih dan, akibah lou dan, chomcha ina vetkhom uva, ina seikhom diuvin ikideisah uvin ahi. Hiche kahin seilona ding pen hi ipi ham iti ahile, service bol ho hi aphapoi tia isei u ahipon, isei dingu jong ahipon, Bible jil hon, Pathen thu jil hon, theologian hon, kitilkhouna a aman uva, hahsatna gentheina atona ho chungchona hi Pathen avet uva, hangsan tah a, kitah tah a, Pathen thu ajil uva, Pathen na atoh jom jing theina dinguva ihin seikhom ding joh u ahi. Amasapen in Bible jil ho, theologian ho hi sum sumang ahiuve ti iheuvin ahi. Chule service nei ho hi sum lo, lo sang ahiuve ti jong iheuvin ahi. Anina a, Bible jil ho hi a insung miten lhalhun ding hi kikhotonan amang jiuvin ahi. Hinla service nei ho insung miten vang lhalhun kal angah lal jiuvin ahi. Athumna a, nuten ahilouva le paten, tulha hi hoiya sum kalah a, kachapa, kanaopa hi sum kathot ding ham, hoiya kona sum kalah a kathot thei ding ham tin lunggim tah in hinkho amang jiuvin ahi. Chule service nei ho vang chun anu le apaten, kachan tulha hi lo eihin thot teng, ipi kachoh a, ipi a kaman ding ham ti joh in agel jiuvin ahi. Alina a, nu le paten, Bible jil ho nu le paten, sum le pai ahol lele jiuvin. Hoiya sum kamu in, katupa, kachapa, kanaopa hi sum kathot thei dem tin lunggim tah in hinkho amang jiuvin, sum muna ding ahol le, ahol le jiuvin ahi. Hinla service nei ho nu le paten vang, kachapa in tulha hi sum ahin san teng ahile, hiche sum hi sum thoi a kahop ding ahi, hi hoilai a kahom dem tia hi sum thoi hopna ding joh, pehdohna ding joh hi angaito jiuvin ahi. Angana a, Bible jil ho hi atute ham, achate ham, anaote ham, asopi khat in, He pu, ahilou he u, nahung doh teng le von neihin chohpeh in, neh thei neihin chohpeh in, ahilou le hiche, hiche hi neihin chohpeh in tia asei ji teng ule, angai ngam ji pouvin ahi. Ajeh chu ipi ham itile angailut lou jeh u ahipon, akipa lou jeh u jong ahipon, hichu abolpeh nom uvin, ahivangin amahon sum le pai sang ahilou jeh uvin, sum le pai neilou ahi jeh uvin, ahung dohna ding jeng seh seh jong genthei puma hinkho mang ahiuvin, hung dohna ding jeng jong nei jou jilou ahi jeh uvin, hung doh ding teng, hitobanga neihin chohpeh in ti ho hi choh nom lheh jongleu sum le pai aneilou jeh uvin, alungthim sung uva hin akap jiuvin, hinkho nomlou tah in amang jiuvin ahi. Hichu miho anga aso deh pouvin, koimachan jong ahetpeh ji pouvin ahi. Hiche hi amaho lungthim thuguh ahi. Hinla, service nei ho vang chu, atute, achate, anaote, asopi, a u, anaote hon, hiche, hiche hi neihin chohpeh in ati sang uvin, amaho joh in, ipi kachohpeh dem, ipi kapohpeh ding ham, tin lung angaito uvin, kipah tah in thil tampipi achohpeh uvin, kipah tah in hinkho amang jiuvin ahi. Agupna a, Bible jil ho hi, course ahin chai ding uva ahile, amaho hin sum le pai amuna ding u jong kinepna ding anei deh pouvin, hiche, hiche a hi na katoh ding, sum hijat jat kasan ding ahi ti jong kinepna anei pouvin ahi. Hiti chun lo sang lou, lo neilou, sum le pai muna ding neilou khop in Pathen natong jong mi tampi aumin ahi. Hinla, service nei ho vang hi ivetna ahile, alet nung, ahung teh nung, ahung hen nung teng jongle pension akilah uvin. Hitichun pension alah jou nung u jongle sum le pai chu pension lo chu athem athem in asang kit nalai jiuvin. Hitichun asum muna ho tanglou helin anei jing nalai uvin ahi. Tua hin seidoh ho jouse hi Bible jil hi ahah e, gentheina dim e, Bible jil in che poute, iti nau ahipon ahi. Bible jil a, Pathen natoh a, Pathen thu a kimanchah hi, eisempau, leng ho leng, Pakai ho Pakai, kin natong ihiuve, ti hi isuhmil lou ding u ahi. Leiset a genthei hahsatna toh u hitin, lungleng vai hinkho mang jong leu hen, nikhat teng le Christa jal a genthei hahsatna itohna jouseu hi ama loupina ichan khom ding u ahi. Nikhat teng le ama toh lengvai ipoh khom ding u ahi. Leiset a sum le pai nei jou hiu jong leu hen, tua ithohgimna ho jouse hi vana gou kikhol joh ahiuve ti sumil louva, hangsan tah le pontho tah a, lunglut tah a, Pakai kinna, Pakai lhachanna, Pakai sohna hi itoh jing diuvin Pakai minin ikitem uvin ahi. Chule langkhat a, service neiya sum le pai mu jing ho, nasum mu nau, nei le gou nalam thei nau hi nache khelpi ahile, tu hinkho jengseh a nagenthei nahahsatna nahin puilut ding ahipoi. Tonsotna dana mun, tonsot thina mun napuilut thei ahi ti nasuhmil lou ding ahi. Tu hinkho jenga jong nangma hinkho kisuhsetna jong naman thei ahi. Nachih thei lou ahile, nangma hinkho jengseh nasuhset got hilouva, na insung nasuhkeh a, na insung napuichat vei theina lampi tampi um ahi, hiche sum le pai ahi. Hijeh a chu, hiche sum le pai ho hi aman dan ithem uva, amanchah dan ithem uva, houbung sunga imanchah uva, insunga dinga kimanchahna loma imanchah uva, hitia chu imanchahna ding lom loma imanchah teng ahile, hichea chu Pathen loupi a, eima in jong damtheina akinei a, insung damtheina akinei a, hichea kona jong Pathen na tampipi tohdoh thei ahi ti chu iseidoh nom uvin ahi. Tunia ihin seina ho, ani toh gel a hi, lhaset ding le thaset ding le bol lou ding tina ahipon ahi. Ibol itoh nau mun jouse a, hangsan tah a, Pathen sumil louva, kitah tah a ipan uva, Pathen sumil louva, Pathen ging puma hinkho iman ding u hi thupi ahi. Hijeh chun itohna lampi pi uva Pathen in phatthei eiboh u hen lang, Pathen kimapuisah jing u hitin, Pathen ging pumin theologian ho ahin, service nei ho ahin, hitichun Pathen na tongkhom u hite ti hi Pakai mina iseidoh nom u ahi. Chule Bible jil a kalsong ho isuhmil lou diu khat hin seibe inge kati. Nu le pa te, inu le ipa te hon eiho dinga lunggel genthei tah a, lunggim puma, in lama kacha kanao ipi ti hinkho mang tadem, sum le pai hahsa puma i um u aheuvin ahi. Lunggim tah a, sum le pai ahol uva, lungsa puma hinkho aman jing u hi isuhmil lou diuvin Pakai minin ikitem uvin ahi. Hiche isuhmil khah uva, ilekha simnauva kitah louna inei uva, Pathen sumil a hinkho iman uva, Bible jil hijeng jongleu hen, ichekhelna diu tampi um thei ahi. Hijeh chun, Pathen sumil louvin, kitah tah in, nu le pa gentheina hetpeh u hitin, Pakai lam ve in, kalsong jing u hite ti hi avel avel a kahin seidoh nom ahi. Angai jouse, Pathen in phatthei eibohpeh tauhen, kakipah e.